Bese ngimele mashaba bazalwane. Ngithi ngidayiva leli gita. Hallelujah. Bese ngimele mashaba bazalwane. Ngabe ngicalile kodwa ngimbonela kangena ngathi asale ngimele. Hallelujah. Ngingumntwana kaNkuluNkulu bazalwane ngentelwa umusa kwatana nenkosi uJesu wangithanza bazalwane ngisone ngimubi wangenda ngaba ngumntwana wakhe. Ngiyo bazalwane into leligugu kakhulu empilweni yami kuhamba ngatana nenkosi uJesu. Hayi ngoba bazalwane ngangingcono noma ke mhlawumbe ngangivela emndenini longcono, kodwa nje inkosi yangendela umusa kwathi lesikhani ngiva livi ngita kuyo yavula tandla yangemukela ngoba leketa kuye akamlahleli ngaphandle. Amen bazalwane. Akunenzaba kwekuthi mhlambe umhlaba ungabe sewulahlile noma udzelile ngawe, kodwa leketa kuJesu akalahlani nami akazange angilahla wangemukela. Ngicela kwekuthi bazalwane ngekuphuthuma isikhathi siye encwadi kwabaseFesu sahluko sika 6. Ngibingelele nakumake sosekhethi ngalokhethekile. Ngiyakubingelela make sosekhethi. Hallelujah. KwabaseFesu sahluko sika 6 la sitabe sikhuluma khona kulesihloko lesithi tikhali taNkulunkulu noma tikhali takamoya, the armor of God noma the spiritual armor, tikhali takaNkulunkulu. Sesihlabelele sasho kwekuthi phaphama, sasho kwekuthi asihlome livi lo. Ungathi khona lele kukhathako la ngihle ngilahleke emoyeni. Livi laNkulunkulu liyakhuluma ngekwekuthi sibazalwane simele kwekuthi sihlome. Ngicela usifundzele sitayithatha la ku verse number 10 simela ku 20. Uma akhona longafunza asheshise ngingabonga. Ephesians chapter 6 verse 10. Kwekugcina cinane enkosini nasemandleni ayo lamakhulu. Hlomani tonke tikhali taNkulunkulu khona nte uba nemandla ekumelana nebucili baSathane, ngobe asilwi nebantfu kodwa silwa netikhulu temimoya nemandla nebabusi bendalo yalobumnyama nemabutfo abomoya lababi labasemkhatsini. Ngakho-ke hlomani tikhali tonke taNkulunkulu khona nitewuba nemandla ekulwa ngelilanga lelibi, nithi noma senicedzile kulwa nigcine nincobile. Ngakho-ke manini tinkhalo tenu tiboshwe ngeliciniso, nifake sivikelo sesifuba lesikulunga, tinyawo tenu tigcokiswe kulungela kushumayela livangeli lekuthula. Kunako konke nitsatse lihawu lelikukholwa lenitawuba nemandla ekucima ngalo tonke tikhali letivutsako talomubi. Nitsatse imbandinje leyinsindziso nenkemba yamoya lelivi laNkulunkulu. Khulekani ngaso sonke isikhathi nikumoya, ngikukhuleka konke nekuncenga. Nilindzele ngesineke sonke nangekunxusela labangcwele bonke. Amen. Gcine kubani. Baba wethu ophilayo, busisa kufundwa kwelivi lakho egameni lika Jesu Kristu. Amen. Bathandekayo, la sifunze khona kwabaseFesu 6. Verse number 10 kuya ku 20. Kubhala umpostoli uPaula ubhalela libandla laseEfesu, ubhala ngesikhathi asejele aboshiwe. La aboshwe khona kunelisotsha lalombuso lobekade unemandla ngaleso sikhathi, umbuso wemaRoma. Kunelisotsha lalombuso laboshelwe kulo noma ke lelimgadzile kwekuthi akaphunyuki, akabaleki, ugcinekile njengesiboshwa, aboshelwa lona livangeli. Umpostoli Paula uyalibuka leli sotsha lelimgadzile nome alala Paula lisotsha kalilali. Amen bazalwane, ngobe lilisotsha alikwati kulala lisemsebentini. Nangabe mhlambe kufika isikhathi sekukuthi liyashayisa, kuba nalelinye lelitawubekwa kwekuthi limgadze Paula, kodwa logadze Paula akalali ngobe ulisotsha. Lisotsha alilali, alilali emsebentini. Bathandekayo, Paula uma abuka leli sotsha kufika nanga emavi lawabhalako kule ncwadi, uthi elokugcina noma kwekugcina, finally kuba netintfo lekatikhulumako emva kwekuba awashilo lamagama lathi finally. Ngeke sawedlula kalula emagama lathi finally noma emagama ekugcina, kungemagama labalulekile ekuphileni kwebantfu. Nangabe kunemuntu angaba ngilomdzala ekhaya, kufika isikhathi sekuthi uyahamba noma uyafa, emagama ekugcina kumagama labalulekile. Bantfu bayafuna kwati kwekuthi uthiteni ekugcineni, ufuna kungcwatshwa kuphi, angcwatshwe kanjani, impahla yakhe kuyawusala kwentekalani ngayo, ngobe emagama ekugcina kungemagama labalulekile. Noma kungenteka akhohlwakale onke emagama umuntu lekawashito asaphila emhlabeni, kodwa emagama ekugcina ayabaluleka kwelidlula yonke into lekake wayikhuluma. Emagama ekugcina uyawabhala ke umpostoli Paula, ukhuluma ngalendzaba yekuhloma tikhali, uthi kwekugcina bazalwane ngifuna ukukhuluma indzaba yekwekuthi njengemaKristu ningaphili niphile njengema civilians, ningaphili niphile fana nebantu nje labakhona emhlabeni, labakhona emangweni, kodwa philani niphile fana nemasotsha, ngobe lisotsha kunendlela letsite lelibonakala ngayo, kungaba ngekwembatsa, kungaba ngekwekutiphatsa, aliphili fana nebantu enje labakhona emphakathini noma emangweni. Uthi bazalwane la kwekugcina abese uyatibala letintfo. Ngifuna ukuthi kwekucala bazalwane sike sibuke kwekuthi sihloma letikhali nje silwa nani. Awuhlomi kungenantfo lolwa nayo. And angeke wahloma kahle ungayati lento lolwa nayo. Awu amen bazalwane. Uma nje uyobukana nemuntu lekuthiwa ubulala ngemmese ngemukhwa uyagwazana, angeke wagqoka ivest legqokwa ngumuntu logijima imarathon, ngobe leyo vest ayikwati kumelana nemukhwa. Awu amen bazalwane. Yati lokuthi ulwa nani, lesitha silihlobo luni. Lokho kukusita kwekuthi nawugqoka wathi kwekuthi ugqokelana kumelana nalo lonke luhlobo lesitha lobukana naso. Bazalwane, lo verse number 12 ukhuluma ngaloku lesilwa nako. Ngicela simfunze verse number 12. Sihloma nje silwa nani? Ngobe asilwi nebantfu, kodvwa silwa netikhulu temimoya, nemandla, nebabusi bendalo yalobumnyama, nemabutfo abomoya lababi labasemkhatsini. Amen. Ngobe asilwi nebantfu. Amen bazalwane. Asikabambani nenyama nengati, asilwi nebantfu. Noma ngabe kuthiwa ngumuntu lokwethukile, lokuhlasele, lokwenteni emsebentini, wena awulwi nalomuntu sicu sakhe, kodwa ulwa naletintfo letimphushako aze ende lentfo layentako. Awu amen bazalwane. Lithi la asilwi nebantu, silwa nemibuso. Number 1, silwa nani? Bathandekayo, leli gama lelithi nemibuso, nguleli gama lelithi akas. Nangabe uyabhala ligama lesiGreek lelo ke akas, A R C H A S, akas. Silwa nabo akas. Yini labo akas bazalwane? Ngicela ukubambe lokho bazalwane. Tingelosi tinemarank, tinetikhundla, tinetigaba ngekwahlukahlukana kwato. Amen bazalwane. LiBhayibheli kunalolu hlobo lwetingelosi lolubitwa ngekuthi ngema archangels. Amen bazalwane. Tingelosi letinkulu, ema archangels. Lo arch usukela kuleli gama lelithi akas. Uma liBhayibheli likhuluma ngema archangels, likhuluma ngabo Michael. Awu amen bazalwane. Ingelosi lenhle kodwa ine rank lenkulu. Le rank yayo bazalwane ngulena yekulwa timphi talabangcwele. Tikhona tingelosi tonke, kodwa nangabe lempi seyimatima kakhulu, akulandvwa labo junior betingelosi, kodwa kulandvwa lesikhulu lesinguMichael noma Michael is an archangel. Kunema archangels noma tingelosi Letikule order ye-Akas bo Gabriel. Gabriel ngilomunye wema archangels. Kunemibiko bazalwane lekuye kuthunywe emajuniya etingelosi, kodwa kunemibiko lethi nangabe kufanele ithulwe emhlabeni kulandvwa bo Gabriel. Njengekutalwa nje kwaMesiya akuzange kulethwa ene angel, ngoba lo mbiko lo awadzingi emajuniya, umbiko lonyakatisa Sathane, Sathane langafuni kwekuthi adalwe Jesu. Awu amen bazalwane. Njengoba la embusweni kaNkuluNkulu kunaletingelosi tale level ye-Archas, the archangels, naSathane kulowa kakhe umbuso tikhona tingelosi leti kuleyo level lekathi nakacoshwa ezulwini naye wabaleka nato. Awu amen bazalwane. Oh Jesus, my God. So kusho ukuthi nangabe kuliwa ke bazalwane, sibukana naletimpi lesibukana nato, kungenteka wena ulwa ukule level yema junior angels, kanti le angel loniketwe ukuthi ilwe nawo ikule level yema archangels. Kupita lapho kwekuthi uye kuNkulunkulu, uNkulunkulu a release lolu hlobo lwetingelosi lolukwati kumelana nalolu hlobo lwetingelosi tebumnyama leti kuleyo level. Awu amen bazalwane. Ngema archangels akhona lalalungile, bo Michael, bo Gabriel. Ngema archangels akhona nalawa langakalungi lafaka kwayena Sathane ekhathi. Kodwa ke bazalwane, thine sihamba nalomkhulu kunaletitha lesibukana nato. Kunalolu hlobo lwesibili kuthiwa bazalwane silwa nema authorities of the unseen world. Lama authorities bazalwane, noma lolu hlobo letingilosi lekuthiwa ngama authorities, tingaphasane tona kulama archangels. Emandla nemagunya tiwatsatsa kulama archangels. Lokusho ukuthi nangabe ebumnyameni kunaletingelosi tebumnyama leti kule order yekuthi tingema archangels ebumnyama, akhona la ngaphasi ema angels nawo lathatha emagunya kulawa ebumnyama. Nathi ngala ekulungeni ekukholweni nguNkulunkulu bakhona boMikhayeli, tikhona netingelosi letingaphasi kwaboMikhayeli. Awu amen bazalwane. Silwa nato tingelosi letingebabusi balelive lebumnyama, silwa nato tingelosi letinye letibusa nakubabusi labakhona eveni emhlabeni. Lamanye emakhosi bazalwane, labanye bo president, labanye baphathi bangiloluhlobo labangilo, hayi ngekuthi bangiloko ngekwabo, kodwa kunebabusi balobu bumnyama labangena phakathi kwalabantu labasiphethe. Nibone umbusi enda tintfo letiphambene nentsandvo yaNkulunkulu. Bazalwane, Lapha kuDaniela size sibe nabo ma 21 days fasting. Daniela uyathandaza bazalwane, uthi nakathandaza impendulo uNkulunkulu wayiletha same time. Beyingamdzingi 21 days. Niyeva bazalwane? Impendulo lesikhana thandaza Daniel, impendulo uNkulunkulu wayenda kanjani? Wayehlisa. Kodwa ithe nayehla lempendulo lithi bekune prince of Persia. IPersia bazalwane ngulombuso le Daniela bekaseva ngaphasi kwawo. Daniela usevile ngaphasi kwemaBhabhiloni, waseva ngaphasi kwemaMede, waseva nangaphasi kwemaPersia or the Persians. Uma Daniela athandaza bazalwane, izulu lehlisa impendulo. Impendulo ayikhoni kufika kuDaniel. Kwende njani bazalwane? Kutholakala kwekuthi kulelive lakamoya kunema spirits lasebenzisana nalombusi, lombusi lokhona lophethele live. Kwendiwa ema-altare, kwendiwa iminikelo, kwendiwa imihlatshelo tikwabomoya lekenta kwekuthi nangabe uNkulunkulu athi ufuna ukusebenta kungasebenteki. Kubambeka ngisho impendulo temaKristu tibambeka emkhatsini. Daniela ubeka eceleni lokudla lokukhethekile. Inyama imnanzi bazalwane, uyibeka eceleni nako konke lokunye, uba semthandazweni, uyathandaza 21 days bazalwane. Uthi nakuvela impendulo emva kwalo 21 days kuthiwa ye Daniela, umthandazo wakho wavakala ku day number 1, uqala lokukhuleka and nempendulo yareleasewa. Kodwa la eveni lakamoya, Nkosi yami, kuthiwa the prince of Persia yayibamba, yabamba lempendulo yakho. Lokusho ukuthi lempendulo kungenteka beyiqhamuka nejunior angel ithi iletha kuDaniel, kwathola kwekuthi laba abalekuliwa nabo la emkhathini bayakhona kuyibamba lengelosi ingafiki nalempendulo. Kodwa kubita umKristu lotawuthi ngiya emthandazweni 21 days, ngisemthandazweni kuze kureleaseke letingelosi te-order lesetulu letiyawukwati kulwa nalabo moya balabambusi balobo bumnyama. Bazalwane, letinye timpendulo tenu tareleaswa kudzala, tibanjwe la emoyeni. Kufuna wena ungendi iprayer as usual, ungendi ifasting as usual, kodwa letinye tintfo utitsatse an extra mile. Uthi bazalwane, letingelosi leti lamandla lakhona la ebumnyameni noma kulababusi balobo bumnyama la, uthi lekhani wena ufasta wena Daniel, kwase sekureleaswa Michael ezulwini. Aningishito ukuthi lama rank awafani. Kwase kureleaswa ingelosi lekwati kwekuthi noma ngabe kuthiwa iPrince of Persia. Awu amen bazalwane. Akunendzaba kuthiwa lo moya lo operator kulendzawo uhlatshelwa yipresident yelive, ihlatshelwa inkosi yelive, ihlatshelwa ngilabahloniphekile balelive, kodwa ngemthandazo sekuyawureleaseka boMikhayeli. Mikhayeli bazalwane akanandzaba ngisho naSathane uqobo lwakhe akakwati kuma nangabe sekume Mikhayeli. Kunesikhathi bazalwane la kufa khona inceke yaNkulunkulu lenguMose. Uthi nakafa Mose, Sathane ubanga lesithumbu saMose. Bazalwane phela kufa kwelitestamente lelidzala kwakungasi injabulo fana namanje. Letikhiya bazalwane tati kuSathane. Amen bazalwane. Tikhiya tetikubani lendzawo yabafileyo lekuthiwa iSheol. Indzawo yabafileyo yayidivideke ka2. Kunalendzawo yalaba labangakholwa, kunalendzawo yalaba labakholwako iparadise. Kodwa lo muntu lovulako athi uyangala noma uyangala, letikhiya bethi kuSathane. Manje cabanga ukuthi na utawufa ukholwa, kodwa lo lophethe tikhiya kungilendvodza lengakuthanzi. Niyayibona musilenkinga bazalwane. Ngiyo lekufuna ikuvulele ukuthi ungena ngala noma ungena ngala. So nakafa Mose, lendvodza ayifuni kumfaka eparadise, ifuna kumfaka ngala eHades, ukuthi lo muntu akakafika ngale eveni lesethembiso ngobe waqabana naNkulunkulu endleleni. Awu amen bazalwane. Kanzakati kwekuthi lensindziso yaNkulunkulu isicolela tikwetono tasemuva netono tamanje ngisho naleti letitako. Kwekuthi ngife ngingakavumi liphutha lelentekile akungifake eHades. Sathane wafuna kubamba lesidvumbu saMose. Ithi incwadi yaJuda kwase kwehla Michael the archangel. Ngoba kunetingelosi bazalwane letehlela kusita labangcwele. Wehla Michael wathi Sathane, we have got no right ngalomtimba nemphefumulo walomuntu. UngakaNkulunkulu akasiwakho. Sekumnanzi ke thina siku New Testament ngoba lithi Jesu wathi nakafa bazalwane wasewehlela endzaweni yabafileyo, waya kuye Sathane wafike wafuna letikhiya. Oh my Jesus. Uyabona bazalwane, uthi Jesu ngangingofile, bheka sengophilayo, sengiphethe izihluthulelo, ngiphethe tikhiya tekufa neHades. Bazalwane thina sekudecide Jesu kwekuthi uyakuphi. Kwabita abazalwane kwekuthi kwehle boMikhayeli bate ulwela laba labangcwele, ureleaseke netimpendulo lebetibanjiwe. Bathandekayo, silwanani lithi silwa nema evil spirits. Kukhona la kulo verse 12 bazalwane, silwa nabomoya labakhona la emkhathini, silwa nabo bazalwane. Angisaniketi lamagama lawa, ngabe nginhlohle amagama esiGreek lamaningi, kodwa bazalwane kunetintfo lesilwa nato leti la emkhathini, and lama rank aletintfo awalingani. Amen bazalwane. Kusho ukuthi nje bazalwane lesikhathi wena uthi unyusa lizinga ekholweni naSathane bazalwane angeke akunike iexam yaka grade 1 wenda grade 10 noma grade 12. Awu amen bazalwane. Kodwa lokumnanzi bazalwane kwekuthi uma sitha sida. Lithi livi laNkulunkulu, the spirit of the Lord raises the standard. Awu amen bazalwane. Kusho ukuthi umoya kaSimakathe naye unyusa lizinga. He is the Lord who holds our hands under the shadow of his wings. We are kept. He is the Lord who holds our hands under the shadow. Under the shadow of his wings, we are safe. When an enemy, when an enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord, The Spirit of the Lord raises a standard against thee. When an enemy, And when an enemy comes in like a flood, the oh, Spirit of the the Lord, Spirit of the Lord raises a standard against thee. Ooh. So bazalwane, lokusho ukuthi singasatshiswa kwekuthi Sathane unemarank etingelosi tabomoya lalwa ngabo, ngobe bazalwane lokhu lakwentako Sathane uzame kukopa lokhu lekakubone kuNkulunkulu. Lokusho ukuthi uNkulunkulu nguye lona le original yalama ranks. Awu amen bazalwane. Noma tingabakhona tingelosi tebumnyama atinamandla ngaphezu kwaleti takaNkulunkulu bazalwane. Singesabi. Kunema commands lanikwa emaKristu sisahloma letikhali. Athi lo verse number 10, command number 1, be strong in the Lord. Qina enkosini. Hallelujah bathandekayo. Qina nasemandleni ayo lamakhulu. Awu amen bazalwane. Hey bazalwane, ngilibukile leli gama lelithi qina bazalwane. Ngathola kwekuthi lisho ukuthi wafune amandla, acquire strength. Amen bazalwane. Lelisho ukuthi nangabe ungumKristu bathandekayo unganeliswa ngemandla ayitolo, kodwa imihla nemalanga shano kwekuthi fill me up till I overflow. Bazalwane lithi imihla nemalanga bazalwane siyagcwatshiswa. Awu amen bathandekayo. Ungeneli make kwekuthi amandla ubenawo itolo, kodwa lusuku nelusuku uthi fill me up till I overflow. I I wanna run over. I wanna over. Bazalwane lithi qinani enkosini bathandekayo. Qina enkosini. Bantu baqina kuto tonke tindzawo, kodwa wena emandla akho asenkosini. Nabaya kamhlaba uyalingana, wena uya kaZulu uyalingana, ngoba emandla ethu asenkosini. Emandla ethu asenkosini. Uzizwise lawa mandla abafundi bathenjiswa, selifuze thina, selifuze lelo bandla. Jesus, Jesus. Lelo. Cina cina enkosini lisho ukuthi imihla nemalanga, increase your strength. Emandla bazalwane ayangetwa, ayabhincwa, kodwa asiwangeti bazalwane, siwangete ngemanti iba holy water nemayinini. Emandla siwalanza kuye. Angathi bazalwane, angithandi lokubabukela labafundisi bak TV bazalwane. Bayangikhuba labaningi bazalwane. Angithandi lokubabukela. Ngalesihlanu ngithola ke ngivulile le channel. Hayi, ngiyamlalela lo make bazalwane. Ngiyamlalela naku la satangilahla khona. Athi siyobe sikhona emelo. Siyobe sikhona kuphi kuphi. Make saloluphatha leliduku lakho lemandla. Amen bazalwane. Phatha leliduku lemandla, uphathe lesikipha sakho semandla. Kunetikhipha lethengiswa kuleli sonto bazalwane. Kuthiwa lamandla la kuleli duku. Lamandla bazalwane. Emandla bazalwane asiwalanzi emadukwini, asiwalanzi ema-t-shirt, asiwalanzi tikwamabhodlela emanti. Lamandla siwalanze enkosini. Elokugcina ngama-commands laniketwe emaKristu uthi waqinana enkosini, qinana enkosini. Letinhlobo talamandla letibalwa lapha, mhlambe lamanye awo ngasakhulumi ngawo, kodwa bathandekayo singebaKristu asibe ngilabo labatawugcina enkosini. Kuneligama lelinye lelikhuluma ngale might, ngalamandla, kuthiwa ngilamandla lakhonjiswa a strong man, lakhonjiswa i body builder, lakhonjiswa umuntu bazalwane lojimile, lokhombisa ema muscular capabilities akhe. Amen bazalwane. Niyababona labantu balabajimile bazalwane, nasebavela lapha kuma competition baveta lemitimba yabo bathandekayo. Akagqoki phela lokuningi bazalwane, ufaka nje i-under kuphela, abese sewuyaveta kwekuthi lamamasela anjani. Nakathi othi bazalwane ukhona kubona boma biceps naboma triceps. Awu amen bazalwane. Nathi bathandekayo eveni lakamoya ungabonakala mhlambe ngekwestructure uyinzeshana, kodwa kamoya awuyona inzeshana. Kunemandla lonawo. Ingakho nawuthi egameni lika Jesu emadimoni akhala maye maye, ngoba lesikhathi uthi egameni lika Jesu akaboni wena lamadimoni, abona lo Jesu lo la ngaphakathi kwakho. Awu amen bazalwane. Ngoba emadimoni ayamathi Jesu. Ingakho lamadvodzana kaSkeva athi nakabona abazalwane bakhipha emadimoni, nabo sebahamba bathi in the name of Jesus out, bakhipha emadimoni nabo. Kwemadimoni kwavele kwabathi ngci. Nalomthandazo futhi wabo wawusho ukuthi abamati kahle nalo Jesu, ngoba bebathi egameni lika Jesu waPaula phumani. Awu amen bazalwane. Bathandaza egameni la Jesu labangamathi, lokunguJesu waPaula lekangasiwabo. Kwemadimoni bazalwane kwabahlubula, lethi bagijima bamapunasi bamapunapuna. Awu amen bazalwane. Thina bazalwane siyamati lele sihamba naye, ingaka sethuswa bazalwane, sethuswe lidimoni. Siyathi kwekuthi mkhulu lo langakithi. Uthi lo verse 11, hlomani ikhali takaNkulunkulu, hlomani ikhali takaNkulunkulu. Ngema commands lawo. Sihloma tikhali. Leli gama lelithi tikhali lapha basho ukuthi tonke awushodisi. Sitawukhuluma ngako lokho. Lokunye lithi kulama commands lithi stand. Yima uqine. Asimi bazalwane, asilali njalo bazalwane, kodwa siyema sisembini. Sisekulweni. 3 times bazalwane kuthiwa nime nikwadi kuma khona ndoba nemandla ekuma. Asilu lempi bazalwane silele. Kunetimbi bazalwane lokhona kudilwa ulele kusuke kumnanzi kahle hle kwasimbi, kodwa nasekuliwa mbamba awutshelwa ngumuntu ukuthi kuyavuka kuyasukunywa. Awu amen bazalwane, singemasotsha bathandekayo, singanetheteki. Stand, zabalaza, nyakada ngoba sisempini. Lithi lokunye kuma commands lithi pray in the spirit. Sikhuleka bazalwane sikumoya. Khulekani nikumoya bazalwane. Ingakho bathandekayo uma inkosi ikwendele umusa wekuthi ukhone ukukhuleka ngetilimi anisiphiwo bazalwane, ungakuvilapheli kukusebenzisa lokho. Awu amen bazalwane bathandekayo. Letinye tintfo udilwa ungathi nokuthi ulwa nani, kodwa udilwa eveni lakamoya usebenzisa lulwimi lwakamoya, moya lekatiko kwekuthi lempi iluhlobo nino abese uyakulwela. Labanye bacabanga ukuthi siyachoma kwekuthi ngishumayela nje ngikhuluma ngelwimi leluvako ekhathi nengishumayelo ungive ngikhuluma lolwimi lwakamoya. Lesiye isikhathi moya ongcwele ubona into lelwa nalomlayeto ikhulekelwe kuleso sikhathi ngelwimi lwakamoya. Ingakho bazalwane uma moya ongcwele akupha kuphimisela kusebenzise lokho. Bonga futhi kwekuthi ukuphile lokho, kodwa ke ungabe sesawuthi lo longakhuluma itilimi uthi wena akanamoya kakholwa. Cha bazalwane, pray in the spirit. Lithi lo verse number 18, khulekane ngaso sonke isikhathi nikumoya ngekukhuleka konke nekuncenga nilindzele ngesineke sonke nange kunxusela labangcwele bonke. Awu Nkosi yami, sonke konke sonke bonke khulekani nikumoya bazalwane. La kulempi silwa sisemthandazweni, we pray always. Ngayo yonke lihlobo imithandazo ayifanani bazalwane. Ikhona imithandazo bazalwane yekubonga, ikhona yekunxusa, ikhona lena ye warfare yekuthi kuyaliwa bazalwane. Awu amen bathandekayo, kuyaliwa ngegama lika Jesu. Lapho sidzilita khona tintfo lezama kuphakama timelane naNkulunkulu. Awu amen bazalwane. Kunesikhathi bazalwane la simelana ngisho netinkulumo letingenamsebenzi letentiwe against impilo yethu, siyadicitha. Imithandazo ayifanani. Lithi uma sasikhuleka sikhuleke si watchful, silindzile, sicaphele. Lithi sikhulekele futhi bonke labangcwele. Make Thabethe, bekubalulekile ukuthi ngidlule la, kodwa ngekuphuthuma ake sithathe nathi ikhali bazalwana. Sesiyahloma. Paula ubuke nalisotsha lela ithude kwakhe. Ulibona lihlomile lelisoja. Kwambuleka sambulo kwekuthi impilo yemKristu ifanele ifanane nanaye yaleli soja. Leli soja, bazalwane, lihloma kanjani? Uthi verse 14, tinkhalo tenu tiboshiwe ngeliciniso. Tinkhalo tiboshwe ngani? Tiboshwe ngani, bazalwane? And ngiyo ipiece yeqala lekhulunywa ngayo nasegcokiswa leli sotsha lakamoya. Kuthiwa lukhalo aliboshwe ngeliciniso. Phela emasotsha, bazalwane, bekagcoka letingubo tabo, bongathi lirogo, ungathi igown. Amen, bazalwane. So kuze kuthi lento layigcokile ingamgili ekulweni, bekafaka libhandi lalukhalo, abese udonsa lengubo lephasi emphethweni, uyeta uyayigwacekisa noma uyikhwica la kuleli bhandi, seyiba yimfisha kahle. Awu, amen, bazalwane. Lokusho ukuthi nasekuliwa leli sotsha alingcunuleki, ngobe akufuneki singcunuleke sisekulweni. Leli sotsha alingcunuleki, bazalwane. Leli bhandi laleli sotsha belibuye lisebende kwekuthi letikhali letinye tifakwa khona la kuleli bhandi. Awu, amen, bazalwane. Tifakwa khona la kuleli bhandi. Lesinye saletikhali lebekade sifakwa la kuleli bhandi bekuyinkemba. Lesikhwama salenkemba sifaswa kuleli bhandi, ibese lenkemba ke ingena la kulesikhwama sayo. Lokusho ukuthi lesikhathi lingekho leli bhandi, akukho la kuhlala inkemba khona. Bazalwane, uma iBhayibheli lithi tingalo tiboshwe ngeliciniso, kukhulunywa ngako konke, bazalwane, lokuvela emlonyeni waNkulunkulu lekuliciniso lemibhalo. Bazalwane, thine kufanele siboshwe ngelivi laNkulunkulu. Konke uNkulunkulu ekakushito emibhalweni akuboshwe elikhalweni lethu, ngobe lesitha lesilwa naso sisebenzisa emanga. Johane 8 verse 44 lithi Sathane ungubabe wemanga, vele ungumqambi manga kwasekuqaleni. And bazalwane, lisoja lelingadondli ngelivi laNkulunkulu, lukhalo lwalo alukafaseki noma likaboshwa ngaloko lokufanele liboshwe ngakho. Tinkhalo atiboshwe ngeliciniso, ngobe la kunaliciniso lelivi khona siyangcunuleka. Ngishilo kwekuthi leli bhandi libamba lengubo kwekuthi emaKristu angangcunuleki. Hayi bazalwane, uyangcunuleka make, angcunuleke, angcunulwe ngemanga esitha. Awu, sanibonani phela bomake. Anaku uyamkhumbula nje lo babe lowamgona lekungasiba wakakho. And lamhla uyakhumbula ukuthi yathi lo babe wangiyenga phela loya, wangonisa. Sitha, bazalwane, sisebenzise emanga, kodwa kuthiwa letinkhalo. Atiboshwe, tiboshwe ngeliqiniso kuze singangqunuleki. Wase uyancipha nje, amen, angifika lapho. Uma bazalwane singakaboshwa ngeliqiniso, tonke letikhali letinye bathandekayo atikwati kusebenta kungekho lelibhandi leliqiniso, ngoba lelibhandi leliqiniso liqiniso lilivi laNkulunkulu. The devil is a liar. Noma zama kayiwane ngeke aphindze. Lamuhla sesiyagcokiswa, sesifaka lelibhandi leliqiniso. Analamanga lamaningi bazalwana la ala elukhalo, kuthiwa letinkalo tiboshwe ngeliqiniso. Uyabona nje madoda abazalwane, ayakwati kwemuntu kumtshela ukuthi ayamthanda kanti neda yamnabela. Noma ningeke nisho ukuthi amen, kodwa ngikhulumile. Kunebantu lebanyamalala mzukwane bafikela lukhalo bathola leli bakufunako. Seniyakuma nje bazalwane, thanini amen phela. Kodwa tinkhalo tenu atiboshwe ngani? Haleluya. Ake shayele uNkulunkulu tandla bazalwane. Kuthiwa letinkhalo atiboshwe ngeliqiniso. Kuthiwa nifake sivikelo sesifuba. Lesivikelo sesifuba bazalwane, bekuba yivest leyakhiwa ngesikhumba bazalwane lesiqinile naso. Kuthiwa bathandekayo kulesivikelo sesifuba sekulunga, lesivikelo sakhiwa ngesikhumba, bese kulesikhumba kuthungelwa tinto, kungaba timphondvo tesilwane tijutshwe kahle tithungelwe kuze kuthi lesikhumba sicine kakhulu. Bebathunga bathungele ngisho netinselo emasondvo esilwane. Amen bazalwane. Nalo ngidawukhuluma kanti labanye bazalwane, ungathi isilwane sinemasondvo ucabanga emathayi. Amen bazalwane. Letinselo bazalwane bekuthathwa nanato bazalwane, tijutshwe tithungelwe ngekuhamba kwesikhathi bese kusetshenziswa netinsinjane nato tithungelwe la kulesikhumba, kuze kuthi bazalwane nangabe kunento lephoswako kuthi ihlabe sifuba ingakhona kungena, ngobe la esifubeni nala emhlane lento ivest icover the front and the back. Kukula kunema organs laphethe kuphila, inhlitiyo yakho ilapho, ulimala kalula, ufaka lula uma sekuthinzeke inhlitiyo yakho. Kodwa kuthiwa asibe nesivikelo, lesivikelo sibe kulunga. Lokulunga kukayi2, kunalokulunga lokuvela kuNkulunkulu lothi nawusindiswa nje axole letono, athi nakakubuka athi sewulungile. Kuthiwa leyo yi-positional righteousness. Awu amen bazalwane. La indoda lapha esiphambanweni wathi Jesu ngikhumbule na ufika embusweni wakho, wathi lamuhla ngidaba nawe eparadise. Konke lebekadza konile Jesu sawuxolele konke. Awu amen bazalwane. It's positional righteousness. Sekunale righteousness lekuthiwa i-practical righteousness. Ngifuna ukukhuluma ngayo bazalwane. Kwekuthi ngaphandle kwalokulunga lesinikwa kona lesikhane sikholwa, nathi sesikholiwe asende tintfo. Leti right. Letihambisana nekuthi ungumntwana kaNkuluNkulu. That is practical righteousness. Asende tintfo leti justifiable letivuma kwekuthi umntwana kaNkuluNkulu angadenda. Ngoba nasingendi njalo bazalwane, le verse iba netimbobo. Ngiyabavunulisa make Thabethe. Cela ubuke makhelwane. Uthi makhelwane, ngiyakubona usifakile lesivikelo. Qaphela singabi netimbobo. Amen bazalwane. Incwadi yabaseFeso 4:27 lithi ningamniki Sathane indzawo. Kusho ukuthi nangabe ukholiwe wanikwa lokulunga kwaNkuluNkulu, kodwa nasewenta tintfo letiphambene nalokulunga lonikwe kona, le vesti yakho iba netimbobo. Uthi Jesu kuJohane 14 verse 30. Bazalwane, ngiyalithanda kakhulu leli verse. Uthi angisenokhuluma lokuningi kini manje, ngokuba umbusi walelive sewuyeda, sewusedudane. Ngisathane loyo. Uthi Jesu kulabafundi, angisenokhuluma lokuningi kini, ngoba umbusi walelive sewuyeda, sewusedudane. Bese batombamba Jesu. Nakuva bazalwane. Uthi kodwa kuleli verse 14 verse 30 waJohane, uthi lo mbusi, he has no hold over me. He has no hold. Awu amen bazalwane. Ngalamanye amagama bazalwane, uthi noma engabe Sathane uyeda, kodwa akunalutho langangibeka licala ngako, lekangathi nakangenda kabi kuthi wevele kufanele angende kabi, ngoba vele ngehlulekile kuphila kahle. Uthi Sathane uthi nakuncane langangimangalela ngako. He has got no hold. He has got no claim. Ngalamanye amagama uthi Jesu, noma ngabe ngiyafa esiphambanweni, ngiyobe angikabulawa ngisathane. Ukuthi uthole lithuba ngoba ngehlulekile endleleni, kodwa nangifa esiphambanweni. Lo verse 31 lo Johane 14 uthi ngiyobe ngenda exactly lokhu babela ngithume ukuthi nginokwenda. Ngidifela ngokuvuma kwami, hayi ngoba Sathane asebenzise buthakathaka lobukimi. Jesu bazalwane akazange abulawa dipikili, akazange abulawa ngumkhondo, akazange abulawa kushaywa. Uthi indodana inokuphila ngokwayo, inamandla okukubeka phasi ibuye futhi kuthabathe. Awu amen bazalwane. Iyafa ivume yona ukubeka, yakhuluma nangemlomo yathi, Baba, etandleni takho ngiyawubeka umoya wami. Kwavuma yona. Injani yakho ivest le bulletproof yakho, lesivikelo sesifuba asinathi khala na? Kuthiwa bazalwane nakabuka abuka leli sotsha ligcokile etinyaweni. Wathi nani maKristu tinyawo tenu atigqokiswe kuko kulungela kushumayela livangeli lekuthula. Leticathulo tabo bazalwane la ngaphasi betiba nema spikes, tintfo letitipikili, tintfo letihlabako. Tendelwane bazalwane kwekuthi lisotsha naliku combat, lisotsha nalisekulweni likhone kusima la iphasi, lingawi kalula, ngobe simele kuhuma kuthi we stand. Leticathulo tikwenda kwekuthi ugriphe. Kuthiwa bazalwane leli vangeli lisinika kuthula. Athi Sathane nakathi wena ngeke uyikhona lento, athi ngeke uze uphunyule kuloko, ngeke uze ukhone kunqoba kulesimo, kodwa uNkulunkulu akunikete kuthula, akunikete livangeli lekuthula, lekuthula lelithi sesiyawuthini ngaloko na? Uma uNkulunkulu angakithi, ngibani uyawumelana nathi? Athi uNkulunkulu sekuyini ukuyakusihlukanisa nelithando lwakhe? Kungaba kuhlupheka, kungaba kuzingelwa, kungaba kuhambaze, kungaba isifo, kungaba ingozi. Athi kuko konke siyanqoba nokunqoba ngaye owasithandayo. Bazalwane, leli vangeli ngilo lelisenda sime sibe nekuthula phakathi kwetifo, phakathi kwendlala, phakathi kokutingelwa, basibone sihlalisekile, simile. We are standing our ground, we are not moved, ngobe sigcokile, sithola kuthula ngaleli vangeli. Kodwa sigcokele nje kuthola lokuthula, kodwa sigcokelene kwekuthi bantu labangamati Jesu sigcokele kuyofika nakubo, sibatshele letindzaba, tindzaba tenjabulo, izindaba zothabiso. Le ndaba isahamba njalo. Yebo, iveza imvuselelo. Isiqhuba Bathandekayo, letinyawo bathandekayo, uyabona into lenye leyenta kwekuthi leli vangeli lihambe, leli vangeli liqhubeke, kwekuthi labantu labalemukele bazalwane bangahlali nalo, kodwa babe netinyawo, tinyawo tekuyihambisa lendzaba. Awu amen bazalwane. Lekhani utshela labanye bazalwane ulisotsha lelihle, ngoba lokuhlala ungafakazi nalesikhathi sekwenta kabi kude lotakubuta, ngobe nawe utababuta uthi nangiva ngithini. Kanti umuntu angakulesontshwane lenu senicabanga ukuthi naye usindiswe njengani, kodwa lekhani uyihambisa lendzaba noma ngabe sekuvele emathuba ekwenta kabi, ucabanga bonke labantu lofakaze kubo, uthi uNkulunkulu I cannot let you down, ngeke ngikujabhise. Bona labantu laba, labanye sebakholiwe, labanye bafuna kholwa babuke mina, uma sengikhomba indlela ngiphindze ngijika. Labantu labangaka lengibaphosele bomnyameni, ngiyawuthini ngabo? Gcoka tinyawo tilungele, bese uphatha lehawu lekholwa. Lokholwa akusiko lokho kusindiswa bazalwane. Labazalwane basindisiwe labaseEfeso, nani nisindisiwe, kodwa lokholwa lokho ngilele sithi is the living faith, not the saving faith. The living faith bazalwane, le basic trust in God, ngilokukholwa lokuveta nangabe kuvela tintfo endleleni yakho. Amen bazalwane. Kuthiwa asiphathe lesivikelo sekukholwa, leli hawu. Belilikhulu bazalwane lihawu. Kwekuthi Sathane nakathi uphosa umcibisholo ufika ngelihawu. Nalo lakhwenge leva leqinile bazalwane. Lesiye isikhathi letikhumba betize tibhincwe tibe timbili noma ngetulu kwaloko kuze kuthi leli hawu libe strong. Sathane uyayiphosa imcibisholo. Uyabona nje uhleli la. Kunemuntu lebekabhizi le officeini lakho. Kunemuntu lebekabhizi le businessini lakho. Njengoba uyakhona nje kusasa kunemuntu lobekabhizi. Wena ukwathi awu amen. Kodwa thina njengamasoja nangabe kunetintfo letiphosiwe sinalokholwa, sithi ngalokholwa asikho sikhali lesilolelwe mine lesiyaphumelela. Isho nelulwimi lolungivukelako luyathotshiswa. Siyafika bazalwane, tiyaphoswa tintfo kuthiwa nedina kanyathela sifuna kumuva athi ekhu lolu nyawo lungaphindzi lusebenze, kodwa sithi ngaleli hawu emandla emkhwebho akanamandla phezu kwethu ngegama likaJesu. Tonke tintfo letitheliwe kwathiwa ngeke sendlule, thina sesiyendlula, sifika ngaleli hawu, sifika ngelihawu. Ebazalwane ithi lenye indvodza yemfo kaMagagula seseyinsizwa phela abazalwane ngaleso sikhathi ngangila kubo 17 years. Uthi njengoba uthi wena awuye edinyangeni, usho ukuthi nangabe bakufakela umkhwebho ngeke uye ngoba phela letintfo leto ke tifuna sintfu. Awu amen bazalwane. Ngathi uyabona uma ngitawunyathela lapho lele ngihamba naye anisigqokile bazalwane, tigqokile letinyawo, sinyathela sinekuthula ngoba sathi kwakuthi singakanyatheli sewunyathelile yena. Nakathi Sathane uyaphosa, sinalesiviko lesifika ngaso lesilihawu lethu, sifika ngokukholwa. Ake ngifunze nalihubo bazalwane laka 91 verse 4 kuya ku 6, uthi uyosisibekela ngezimbabhe zakhe, uyosivikela bazalwane ngemaphiko akhe, ewuphephele ngaphasi kwamaphiko akhe. Ukwethembeka kwakhe kuyisihlangu nogange. LesiZulu bazalwane saka 2020 lele ngisifundzako. Ukwethembeka kwaSimakade is our shield. Wethembekile ngeke avume nathi. Kuthiwa kuyisihlango nogange. Leli gama lithi ugango lisho i-defense wall. Nakalwa emasotsha kunaleti ndzawo letakhiwe lothola ukuthi bahlala ngala kwato, babe sebavela nethi kancane baphethe tibhamu. Nangabe kudutshulwa bayakhona kushona phasi, lolubonza lubavikele. Simakade is our defense wall. Kuthiwa awuyokwesaba okwesabisayo ebusuku, nemicibisholo nomcibisholo ondizayo emini, nobhubhane oluhamba ebumnyameni, nesifo esibhubhisayo emini bebade. Asesabi ngoba sinesivikelo, sifika ngelohawu kukholwa kwethu. Kholwa kwegcina kuleti tekugcoka leti kuthiwa nifake magalabha wensindiso bazalwana. Ekulweni inhloko iyi-target neva bazalwane. Nathi nasilwa nje bazalwane, inhloko iyi-target. Nesifuba siyi-target ekulweni. Niyeva bazalwane, naletindzawo letibanjwa ngilelibhande lelikhalo, indvodza nje ingapho lokubangela umsindo ikhona lothi ungayishaya khona, ike ithule nje, ithule umzuzwana ingakhulumi. Awu, sanibonani bazalwane, nginifundisa i-defense bazalwane. Khona lothi nawuyibamba khona nje ithule ithi dvu, kuphelela iminute ingakhulumi. Nesitha siyati kwekuthi lama soft spot akuphi. Amen bazalwane. La kulenhloko kunebuqopho bazalwane. Kufa kwemuntu kusenhloko. Bodokotela nabacertify kufa kwemuntu, noma ngabe usemishini lenjani, bangaze bathi u-brain dead, kufa kurejisteka in the brain. Lo mshini uma ungambhakutisa ungathi uyaphefumula, bangathi u-brain dead, ufile lo muntu. Ningathi awufile, ubuleke ukuthi bese sicisha umshini. Bekafile, bekungaphefumuleni, bephefumula umshini vele. Kwaze kwathiwa brain dead is dead. Imiracle ukuthi avuke lo muntu loyo. Sitha ke sifuna lenhloko yakho, ngoba siyathi ukuthi ngakushala inhloko uyafa. Lithi nifaka amakalabha, nifaka ihelmet yensindiso. Akusiyo lensindiso yekumukela Jesu, leyo ninayo seniyamukele. Amen bazalwane, ninayo bathandekayo, kodwa kukhulunywa ngale assurance yayo, ngobe uthi sewuyamukele insindiso. Sathane atargete lenhloko, the brain and the mind, alethe ema doubts ukuthi kodwa ucabanga ukuthi wena usindiswe mbamba. Awu, amen bazalwane. Wena ucabanga ukuthi nje impela uNkulunkulu angayithathela le ndvulo yayena? Phela wena uyatiyenga, uva abantu bathi basindisiwe, wena ukwasindiswa wena. Sathane ulethe ama doubts ku brain, uletha ema discouragement, alethe tintfo letakujivaza. Hayi bazalwane, kujivaza kuseligama lesingisi bazalwane, akusiso singisi ngoba suyalibhala lelo nangithi uyakujivaza. Sanibonani bazalwane, yini kujivaza? Lulwimi luni? Ehe, sanibonani. Hambani olifuna ke legama lokuthi uyakujivaza. Hallelujah. Uqedze amandla, uyakudiscourage bazalwane. Sathane ukuthrowa la ingqondweni yakho kwekuthi athi wena ngeke uzulunge, ngeke uzukhone. Bazalwane, lembewu lesitelwe ngayo thina imbewu yemandla, imbewu yempumelelo, imbewu lethi kuNkulunkulu kuyenteka, imbewu lethi singakhona ngobe umkhulu longakithi kunalona lo 7. Asikadalwa ngembewu yekwehluleka, kodwa Sathane uphosa la inhloko, faka magalapha, tawufike kushaya magalapha kuwele, usale wena uthi ngingaphezulu kwabanqobi, ngingaphezulu kwabanqobi, ngingaphezulu kwabanqobi. Lithi ke bazalwane, sesifakile makalapha, bese siphatha lesekulwa C1 la, inkemba kamoya okuyizwi likaNkuluNkulu. Bazalwana, izwi likaNkuluNkulu ngithi lihlala edutane neliqiniso, nelibhande leliqiniso. Bazalwane, inkemba lesigadla ngayo, singabi ngilabantu abahlalela kuvika, wahlalela kudzindwa Sathane uyagadla. Bazalwane, nathi ake sigadle inkemba yekugadla. Amen bathandekayo. Kunetinto bazalwane lesiye sithi uma sikhuluma nithi nina siyaqalekisa, siqalekisa. Ngale kwaloko wakhipheni lamahubo singawathandazi. Lakathi vuka Simakathe ulwe nabalwa nami. Awu, amen bazalwane. Vuka uthathe lihawu lakho, uthathe lelincane nalelikhulu. Akusikokuqalekisa lokho ke. Bazalwane, letinye tintfo utawushayeka ushayekile. Solutshelwa abantu bathi asiqale asiqalekisi, kodwa ke sinalo ilungelo lokuthandaza live. Kunamagwala abazalwane, emagwala lala ekholweni lamanye abafundisi. Ngingakhuluma kabi ke manje, sengikhulume kabi, ngifuna sala ngiyohlala phasi. Kunebala bamagwala abazalwane, lothola kwekuthi unconota ukuthi lidimoni ungalithinzi, ungamane uthandaze nalo la esontweni, ngobe angalithinza livuke. Akekho shokwe ukuthi lento lanikwe yona ingakhona kulikhipha lidimoni. And akuthandazelwa abantu lapho. Nale mithandazo, le mithandazo engikhuluma ngayo ngulena ye warfare, ngileyo kulwa. Nasilwa bazalwane, sikhuleka leyo mithandazo. Awu amen bazalwane. Sithi uNkulunkulu wethu, titha letita tongihlasela tita ngendlela leyodwa, sale utihlakata tibaleke ngetindlela letisikhombisa. Ngikhuluma livi bazalwane. Ukuthi uhlakata kanjani kwakhe. Sinikete kugadla bazalwane, aseniqale nithi nanikhuleka, nikhuleke lemthandazo lekhombisa kwekuthi lenkemba iyasebenza. Inkemba yemakholwa lenye solo yahlala lapha emhoshweni wayo. Bazalwane, siniketwe livi laNkulunkulu emaHebheru 4 verse 12. Izwi likaNkulunkulu liyakhalipha kwandlula inkemba ekhalipha nhlangothi zonke. Hlomani bazalwane, letinye tintfo bazalwane tifuna uticonze ngco. Wathi lo mfundisi uticonze ngco njengomthi wokuphalaza. Angikwati lokho bazalwa ngoba ngiphalaza. Mhlambe wena inyongo uyikhipha ngekuphalaza. Letinye tintfo tifuna ukuthi uticonze ngco. Awu amen bazalwane. Ungabe ujikajika, siniketwe inkemba. Lenkemba bazalwane ilizwi likaNkulunkulu. Walishumayela Petro, lasebenza. Izenzo 2 verse 37 na 38. Lenkemba wathi nakashumayela kwahlabeka abantu etinhlitiyweni, bathi sende njani, sende njani. Kukhulunywa izwi bazalwane, izwi likaNkulunkulu linemandla lekwathi kubamba nemuntu lekatshele ukuthi angimfuni lo Jesu wabo, kodwa naselifikile libambe umuntu lekathwele bazalwane, wathwala ngalo lonke luhlobo lebantu. Athi sengida kuJesu ngikuthi kunabantu labasebenzise livi. uNkulunkulu wemusa bathandekayo akabe nani. Asimene siqinile, asimene sihlomile, sihlome nathi tikhali tikaNkulunkulu. Cela simene ngetinyawo. Uma manje la ume khona, khumbula ukuthi ulwa nani. Lama level awafani. Kunemthandazo loyithandaza, ithandazeka ungaphasi kwelineni yakho, ungaphasi kwemaguvet akho, kumnanzi. Kodwa kunemthandazo lebita kwekuthi uye kuNkulunkulu. Letinye tintfo sotibekele emaceleni, uthi uNkulunkulu akwathi kuhlala kunje. Asikwati lesimo ukuqhubeka sinje. Ngegama lika Jesu asikwati ukuhlala sinje. Nangabe letintfo takho betibanjwe imimoya lekhona, Simakadze will release bo Michael ezulwini, bo Gabriel ezulwini, tingelosi letinkulu, umlayeto wakho ungasathiyeki. Kunetintfo letithi uma titenteka tibita wena uwati kwekuthi amandla akho abuyaphi. Thina bazalwane asisibo balelive. uNkulunkulu wethu uphakeme, tindlela takhe tiphakeme, emandla akhe aphakeme. Nawe lo yethile uyakuniketa amandla. Emandla ethu siwathola kuye imihla nemalanga. Uyawadzinga amandla. Letikhali leti gcoka kusukela enhloko kuyofika etinyaweni. Ungayilibali lenkemba lelive, siyagadla ngayo. Kulomnyaka ka2024 kunetintfo letiboshiwe against wena, kodwa sithi ngegama lika Jesu asikho sikhali lesilolele wena, salolelwa nalomndeni wakho, salolelwa bantwana bakho, salolelwa nemsebenzi wakho, salolelwa naleli bandla lakho lesiyawuphumelela ngegama lika Jesu. Kunetinkulumo letikhulunywe ebumnyameni against wena, takhulunywa ema-altare ebumnyama against wena, takhulunywa emahlathini, takhulunywa etigodzini, takhulunywa emahlathini lamnyama. Sithi atanamandla. Lonke lulwimi lolukuvukelako luyathotshiswa ngegama lika Jesu. Sekuncibilika tonke tibopho tebumnyama letiboshwe against wena. Lonke lijoke lesitha liyaphulwa, tonke tinketane tesitha tiyaphulwa. Wena ulisoja, wena uyifighter yelizulu ngegama lika Jesu. Ungaphezulu kwabanqobe, mkhulu longakuwe kunesitha lobukene naso. Hamba ngalawo mandla, march like a soldier, masha njengelisoja. Emandla unikiwe, tikhali unikiwe, in Jesus' name. Ungonqobayo. Bless you. Wenzani naye uphi namhla wavuka usesimeni Sisachubeka khona lapho bazalwane. Sesifundzile, sivile, sabona ukuthi nami ngitibonile lapha ngathi sengikhumuleke khona. Namhla lithuba lelihle ukuthi utibuyisele kuNkulunkulu egameni lika Jesu Kristu. Utibuyisela nguwe lowatiwe ukuthi lelibhandi belingasekho. Ungadidlela umona, sonzela sikhathi lesihle. Inceku yaNkulunkulu saseligagasi lena lelo itawusukuma, nawe sukuma, kubuyiselwe tintfo egameni lika Jesu Kristu. Ngenteka ticatfulo takho tambe tagamuka, wangasakhoni kuhamba kahle, egameni lika Jesu lithuba lelihle lelo. 10 minutes bazalwane, lithuba lelihle. Mangabe uyativela ukuthi ngiyafuna lokubanjwa ngesandla kubuyiselwe letinye tintfo, sondzela egameni lika Jesu Kristu. Basahlabelela kancane, sondzela mzalwane.